Rongagora rongbang timung arong school ahem ajuanar lota chaino atum si ke hon tangte hadak tok langahin ko an kaching thurdunji Arlongwuti taraji borlang so Howard langpi aroy along RCC adolong kedon je aphan tim Karbi Anglong along ke hang Son thoma puthak Congress ai atum Samson Singh Inti Memorial Park athengno along kache songpon Tumpreng along Aadhaar card ka selam along tangka ke endun puke ahokali pusi Ser Bahadur Subha pen lam Clark pi Karlitang Harsing Rongpi Memorial Football Tournament ang dungkiti kapathu Soteng Dhenta constituency alu Rongagora rongbang timung arong along kedo Lok Charlie ahem mate school do sita desk bench ave lasi dota donak ahem ke joy pamandet laso jok bangso school ahem ajona lota chainong tumsi ke hona sonsi pinchong det non nili kedo lake Soteng Dhenta Rongagora rongbang timung arong along sido mane nili tum ladak kebang nangko ka bangke bangso la Lok Charlie ahem along mane Chainong gali yason sinon ke mandar lo lasi nangli tumta lang pontha lasi cameraman nangli phan chuning rilo lapu paklang bonje pha ahok pet than bang atum chihum ridam nang je potlo tangte doklang ahin ko an chingthur dun po haladak lake ratsi chinipo lasi lahai school ke setum humridam sikime lapen RDP ponte mesenji anparta education em sitame langchari dun sikime pusi haladak cherok tok aradatum jethan pre ilitum non thekponong lo lasi nanglitum anda theknong lo lasi la bangso arong long mane bangso arong Lok Charlie ahem along nanglitum la council long ke thek ding tum stame lahai nang lang chari pen alang litum stame alang litum tak dak rong sumar tum stame do alang litum phan stame matha pen nanglitum puthot la bangso school along mesen pen nanglitum nang claim nang kedam PG phansi alang litum daga rong ratum stame chuning ri pon lo las nang litum lang pon vek po busi alang litum aning thepon lo las la pen la bangso Lok Charlie ahem along la master mate la thanbang bang stame la dak la bangso adim nang chilang chari nang ji apolo athemat non bang ke jo hijim me mate mina mata chijin so me lo chainong hi angse lo mane la hem score hem la so hem stame nang litum ana thekolong prong lo inghap ave khirki ave arum stame jo suki bench isi nata ve lo la sila da kumatma la bangso arong along mane la thanbang bang stame alang stame puthor la dak nang chumri pen la so score hem long ka pangthir pen alang litum usumal phan stame ke than kimum misen bang ke than kimun ponji phan stame alang litum phan stame la rongara tum chuning ri pon rongmong wepen jersong inti Newsfast Karbi Anglong Nilip constituency ke parlo Arlongwuti Borpung Taraji Borlang Solapen kaprek arong Hakri Sir Kebra Plikebra pho aningkan aprang pen Rong thong kebra ke thom Rong chukim det aphi pini arni anta hada council keja CM EM atum theklong le lapen arjulong le pu chekrong det Pinpur me hadak polling station phodo lapen kiliga huta vote pidunsi pahaidun bomlo seta isi ningduk meme alama bangke hadak langpi aroy ke kroi put ajok sonsuri akisung chetong nanglo athe hadak piniar ni anta council atum dolong kasemar pipedat ajok check up khan pensi hithi borwa kesokiun e school kidunau somar atum anparta sonsuri kisung pensi piniar ni anta bangso check up khan pensi check up nangvek nangji lasi hadak aradatum tim Karbi Anglong keja CM Tuliram Ronghang Prabjin pen hadak RCC adolong kali setami hanging bridge setami kaselam pivek jia phansi hadak radatum pen ning aklong pen chuning ria birta polson taropen Newsfast Karbi Anglong along birta nang pali All India Congress atum kache song kedeng along pache tondun si Karbi Anglong District Congress Committee atum penta Dipu Ru Samson Singh Inti Mir Baria Thengno along kache song kedeng dun Bangso kache song along son thomapu thak jaime kedeng ponang koke Indira Gandhi death anniversary Lapen Surya Vallabhbhai Patel Sonsi Farmer NTX
surihini raing koya puthak pini India angkang pi tresong pon lapu BJP sarkar kachari lo pupen saichotikia rat aphan aron anta pavi pon lap lason si GST bikok registration selam si sarkar aphan tax pinangpo laso apisi hem along saichotikia hormu hen phoroi sok sang anta chojor thulongji sarkar aphan si hodai thulap nangpo angko non abangke farmer ek selam thusi hem ahormu anta mithang chojor long lelo keplang atum isi thika ason enpo la ana phisi latum si adorta pathik ponji laso phisi lason pute rat atum ajakong abedet po lasi India ke democracy adet pina rat atum ajakong chelongwek nangji puta pherang kya thengno asok teron ahin pen nang pachini dun lapu ke ADCC dunmai puroton ingti lapen KSA asong atum pen longli alam kia puthak nilitum Congress aphan dia johang nangji pu birta alok news channel along paklang ponlu setame nitum Congress pen ke KSA asong aphan dia johang ponji alam ave athe latumta halaso along le alam along amen ke dokok apotsi nilitum ke jongdam puta pherang kia thengno ningje pon nilitum IT cell atum bangke chitu la KSA prijongdam walam bangke alang tuma video silang nangje a video long ko masi haladak naga mispen kaninje ami khan logote KSA bi ase ko halak kipu tum phansi alang tum map hang nangje KSA tum phan bangke nitum ke towar kang pu News Text Report Newsfast Karbi Anglong Hanjang lang solong kalian ashram long eke sama mailong abarim Karbi Anglong Autonomous Council Jivan Chandra Pathak ahin chiki mongding pangcheng ponsi milur ke kaikon chiki mutangdet api horbong arnam sitami puponsi api MLA Dr. Numol Momin Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue EM Amar Singh Piso Atumahin Pen Long Isompon La Solong Pisuria Naren Lapen Sandip Kaneshwar Chirabdun Lasohut MLA Dr. Numol Momin Kaningje Ponke 50 lakh ke hospital ki kimjia phan panong ponlo pusi rada thengno ningje pon Saphapani pen Sarbinong Timong Newsfast Karbi Anglong Amri constituency ahawar along aningkanwang asonsi tiwa khai langkhon puja festival ketalon pachunpon pirthe adang along corona wur kangdang fluk ajok akhai tin rong aje ning arong nithom nipli adim arona tengpensi klempon chotlo mathiu puma pen alhi pachinia jaimek dengpon manpeng pen chetongdun nibon amsi ATSU Central Committee Secretary Valentine Khola Lucas Mother ex Tiwa Cultural President Amri Zonal KCS Maipu Harlinson Ronghi Amri BJP Mondol Committee Maipu Sabendra Ronghi Amri VDC Chairman Basakro Sarkari Gambora Chotro Singh Darphang Atum Hello Aprangsi Chophapon Aluhi Atumpen Langkhan Parjaponsi Jaimek Pangchengpon Lapen Tiwa Cultural Anthem Lunponlo Lason Thak-Thaksi Tiwa Khai Atumaphan Kachesong Pen Kedanglok Aronatang Kapangchu Nangjilapen Khai Kachinghon Karlitang Atum Doan Atumaphan Kachike Moa Jaimek Dengpon Thu Umpanai Pen David Singteron Newsfast Karbi Anglong Tompreng along kedo Tompreng HS School along isi adharamen kache thabadim dolo labangso Aadhaar Card Center adimaklong along kedam tang arni tangka akelisi endun bom pualam ke ahok kalipusi pini pherang ke mai ke phangno Aadhaar Card amen kache thab adimalong klembang Sher Bahadur Subbapen nang chethandun bangsolam ke ahok pet Aadhaar Card amen kache thab anam ake joy bonstame smart card aphan ke kinudalong haroi sira phokep an endun bom athe ladak karena hok abidet pen ajoksi generator tami anam pipen ladak cyclem pon bomlo lapen lapharoi sira phokep atangka pen tami saijok jipenle kehang dun bor I lapukali bonta lake smart card anam pusi thandunlo lapen smart card ke radatum aning kehang lapen akenang sot asai ke dokok ajoini si lapharoi sira phokep atangka pen Radatum Phan Arju Ponsi Chok Puamachi Samar Pidun Bomlo Puta Sher Bahadur Subbapen nang Chekhandun
Lapen Ladakh Verified Officer Lobjoy Terang Lapen Supervisor Borbi Rongpi Alang Litum Penke Lapuson Siklem Nang Jipu Kapen Khatdun Ave Athema Smart Card Ke Akinang Sot Akam Ke Do Tumsi Nang Samar Bibek Tha Lapen Anam Sika Pharoisira Phokep Tamik Nang Pipu Nang Ke Toy Pen Ajoksi Nili Smart Card Tamik Samar Pidun Bom Titilo Puta Pini Pherangke Angno Bahadur Subbapen Nang Chithandun Lapen Along Kaprek Along Tamik Adhar Amen Kachet Habdun Pen Smart Card Anam Ki Endun Bomlu Puta Klardak Alam Pachinipon Dongkamukam Ben Komol Kathar Newsfast Karbi Anglong Paglongkam alang sun kelang aklam along aki mias kim pen kedeng ketang adim em lunsing teron lapen em raju tisu atumari deng pen kangpu bangso hud BDC chairman Orson Rongpi pen cheng lok ke ongdung BJP klem rabrabatum chetong dun ke chengsi tourism lapen PNRD in charge em lunsing teron ahin pen si arts bridge sanitary toilet lapen octagonal seat akimi ingpupon paglongkam aradatum em lunsing teron em raju tiso atuma phan kachuru pajirdun non ke bangjilang arni mahamaya pen korkanthi constituency aparman kebangji MLA kiliga puthak maidoji aphan chisikpon sonthak thaksi dokmoka higher secondary pathuak lam along setami open stage ahem em lunsing teron lapen em raju tiso atum ari dengpen ingpupon alangsun along litum chinilo Karbi Anglong long ake menai pule litum pudet tachok waterfall sangbong ke asiladak tourism department pen piniladak art bridge 27 lakhs lapente public toilet lapente octagonal set 10 lakh total 45 lakhs pini tourism department ahin pen ladak ningkani siangbong kapatang pen kangpupon nilitum ladak pomosti chedai tiso sar ake haita nang chetong dun lo nasi pini dak rat kado we sorkari gangmura la penceng lok nitum ladak local committee BJP ya local committee kado we nitum chetong rapet se pini laso arts bridge la pente octagonal set la pente toilet abang nitum ingpu yang long rat mate ohom bagiloi moi onurut pini ladak bangke isi mesen isi adim dolo lasi wangoi nono bangke thang ake siksa ka velu pusi kado ko we tourist ke bang ya tumpan ang jui nang lang ya tumpan anta chuningri lo lapeladak isi kacuning ripon bangke locally jitu nang tum bang hospitality bangke letum pidu nangge ati bang bahera pensi bangji lasi tum dak local tum si dak japon nangi than pon nai lapuga arnam sodak balason nang tum claim ri posita ladak itum local atum bang dodu nangji lahai long guide pidu nai labang ne lang tum local committee phana chuning ri kang lo lasi choro lo pini team Karbi Anglong honorable CM sar jitu ki lead pon mati nilitum phan ar punang pipon penilitum phan lahaya kam nang paklem pon bangke alang lepanta suri akardom pajir lo lapen arna malong hirdum mehang lo momo sita menilitum la mosti hinia phan ke lason rada long ke klem pon ji aja kong awar sai nang pipon bompu pusi ning the pon lo lapen chuning ri pon lo lang lepan dokmoka pen longkiram teron Newsfast Karbi Anglong First Executive Meeting Bharatiya Janata Mohila Morcha Amai Kang Nipon Bangsomai Longduaramla Mohila Morcha Mai Philarlin Senarpia Hinpen Mai Chari Ponsi Mai Alamthe Mohila Morcha General Secretary Anjute Rangpia Hinpen Mai Alamthe Jaipon Bangsomai Long Manpeng Kedo Aluhi Wan Longduaramla Constituency MAC Prabha Chandra Taro Lapen Probhari Huntora Terangpi Nongwan Duaramla Mondol Committee Amaipu Gojenkro Duaramla Constituency VDC Chairman Suryo Bordoloi BJYMI Pupen Kedang Lok Penangan ke Thegi Dingatum Chetong Dun Si Mayalong RD Pidun Penan Parta Kebangji Lang Arni BJP Asong Kepang Tangpon Japhan BD Sore GP Seroy Wothat Lang Sopen Rajan Ronghang Mohor Nebang Protap Kathar Newsfast Karbi Anglong Dimneshwar Nat Paralyze Ake Sojok Kirap Kachohang West Karbi Anglong Guha Gawalong Kedo Dimneshwar Nat Alangli Arjiding Kluipen Paralyze Ake Sokilong Lok Ajoini Longli Chiri Sibet Dosita Chijor Detlo Bon Sitami Keso Phan Pami Un Edet Ajoini Sai Jokje Kithikiding An Atuma Phan Kirap Kachohang Sami 2019 চনৰ অক্টোবৰ 17 তাৰিখে প্ৰেছাৰ ষ্ট্ৰক হৈ পেলাই মানুহজন ভাল কৰিব নোৱাৰিলোঁ এতিয়াও বৰ্তমান তেওঁ পঢ়িয়া আছে বহুত কষ্ট কৰি মাটি এবিঘা আছিল তাকো বেছি আমি চিকিৎসা প্ৰদান কৰিলোঁ কিন্তু একো ফল নাপালোঁ গতিকে মোৰ ল'ৰাটো
চলাই আছিলে ঘৰ মোৰ ল'ৰাটোৰ অৱস্থা একেবাৰে কাহিল হৈ গ'ল তেওঁ অলপ ব্ৰেইনৰ অকণমান গণ্ডগোল লাগিল সেইকাৰণে মন্ত্ৰী শৰ্মা হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰে যদি আমাক অকণমান সহায় কৰে মই ইয়াৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু মোৰ পৰিয়ালটোক অকণমান সহায় দিলে মই ভাল পাওঁ কাৰণ মোৰ মানুহজন একেবাৰে উঠিব নোৱাৰা হৈ গ'ল এনে আপোনালোকে চিকিৎসা আগত ক'ত কৰিছে মই চিকিৎসা কৰিছিলোঁ লংকা আৰু আয়ুৰ্বেদিক ডক্তৰ এজনৰ ওচৰত আৰু বেছি দূৰলৈ নিব নোৱাৰিলোঁ টকা পইচা বহুত অভাৱ হৈ গ'ল কাৰণ দুটা বেমাৰী মই চলাব নোৱাৰা হৈ গ'লোঁ গতিকে আপোনালোকে অকণমান সহায় কৰক ছাৰকো অনুৰোধ কৰিছোঁ স্বাস্থ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰেও অকণমান আমাক চাওক আমি একে নিচেই সৰু পৰিয়াল আৰু একেবাৰে ডাল দৰিদ্ৰ আৰু উপায় নাই ছাৰ মোৰ আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে অকণমান চকু মেলি চাওক আমাকো অকণমান সহায় হাত কৰিলে ভাল পাম Kheruni Penran Singh Teron, Newsfast Karbi Anglong. Come one, come on. Langni TVS Motors opposite of Tarlangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Dharamnala Longkedo Kala Christi Asai Hemalong Nithama Farman Bhagavat Pat Kapor Hiasai Kedeng Pon Bangso Bhagavat Pat Asai Kedeng Pon Ke Non Malam COVID-19 Akiso Borpen Kapavir G Lapen Monsam Kedolong Japan Nithama Farman Sangsi Pinpen Bhagavat Pat Kapor Hiasai Deng Pon Lasi Lason Along Radatung Tamik Cherap Chito Apansi Dharamnala Kala Christi Sangha Namkhar Maipu Basanta Karnikar Chunbang Prasanta Dekatum Choning Ripon আমাৰ কৰ্মসূচীয়া তাৰপিছতে আছিলে নিহিংগ দুৱাৰ মুকলি আৰু তাৰপিছতে নাম হৈছে আৰু বৰ্তমান এতিয়া ভাগৱত চলি News Text Report Newscast Karbi Anglong Denarong Matikhola Pathua Klam Along Karlitang Harsing Rong P Memorial Football Knockout Tournament Angdung Kiti Along Red Bull FC Pen Denteron FC Angbongsi Chepate Pon Labangso Angdung Kiti Along Aluhiaman Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron VDC Chairman Orson Rong P Dengaung Sport Association Dunmaipu Borsingkro Kongchunbang Dharam Singh Inti Ward Commissioner Prohanal Timung Dengaung Lems Chairman Kursing Timung Chunbang Bikram Kiling, Mana Ing TP, Joy Singkro, Sukuram Be Atum Chetong Dun. Labangso Kapathu Ponji Along, Kelangchari Aphan, Mid Referee Bisnu Terang, Side Referee Jinong Be, Baijin Teron, Ford Referee Lawrence Rongpi Atum Pensi, Kapathu Kelangchari Dun. Lapu Puaterang, Setame, Kangtang Mate Ketek Kachedai Koi Ajok, Gol Isi Pensi, Drodedlo. Bangso Kerem Kehai Kapatini Ponji Aphan Penalty Pensi Ingsai Ponsi Red Bull FC Atum Chepahai Pon Angdung Kiti Ahot Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Methang Jungjung Penta Kapathu Kehai Atumaphan Suri Cap Kerem Atumaphan Suri Pho Lapen Highest Scorer Best Goalkeeper Best Player Anong Ean Setame EM Lunsing Teron Ari Deng Pajir Pon Bangso Kapathu Along Highest Scorer Chepalong Dun Abang Phu Sikari Timung Best Goalkeeper Gojan Hanse Best Player Jirjar Terang Atum Si Chepalong Dun Lapen Ing Samjin Pen Angdung Kiti Pachun Pon Dogmoka Pen Longkiram Teron Newsfast Karbi Anglong Pinyabirta lang si Pajot Iglo Tumithame Kardong